Good morning to every Sierra Leonean. Dis na Adebayo again, the same guy at the same place. Today, the 19th December 2023. Another observation again we a want fɔ mek to mi pipul dɛn na Sierra Leone. A ɔlwez de se ipokrasi nɔ go sɛt wi fri. Munafik nɔ go sɛt wi fri. Tide wi ɔl no wetin de pan go ɔn, wetin de pan apin. Frɔm we Maada Bio kam na da kɔntri, de kil pipul dɛn, de jel pipul dɛn. Frɔm wan say, we na di Northwest, de sak pipul dɛn bay dɛn sɔnem. Nɔbɔdi, Emmanuel Saffa dɛn nɔ grap ɛn tɔk ɛn stɔp. Naw a si Emmanuel Saffa dɛn we lan smɔl buk frɔm di SLPP paupa. Dɛn de kam naw fɔ kam tɔk se traybalizm nɔ gud. Wi nɔ fɔ tɔk bɔt traybalizm rayt naw. One way or the other, this, that. Okay, that's fine. It's better una we lan smɔl buk de pan kam ɔp naw. Na naw una no se traybalizm nɔ gud. Yu se bikɔs ɔf sɔmbɔdi we vɛri influential de pan tɔk abawt dis traybalizm. It's about time fɔ mek wi ɔl kia abawt wisɛf, Emmanuel Saffa. It's about time fɔ ɔl kia fɔ di kɔntri. It's about time fɔ mek wi stand ɔp fɔ di kɔntri. A no usay yu de kɔmɔt frɔm, ɛn a ɔndastand usay yu de kɔmɔt frɔm. Dɛn a si sɔm hypocrites, fools, idiots, pipul we nɔ gɛt bɛtɛ sɛns frɔm di APC. De se nɔto di tɛm dis fɔ tɔk bɔt traybalizm. Na pis wi want rayt naw. Are you kidding me? Yu sabi di minin ɔf pis? You know the meaning of peace? APC nɔ fɛt wit SLPP. So way dɛn want fɔ tɔk pis? Di tin we wi nid na Sierra Leone na yuniti. We man ɛn uman de na os, wetin yu fil se na in kip dɛn going? Nɔto pis. Na yuniti. Rayt? Nɔto pis. Bikɔs dɛn nɔ mek plaba, dɛn nɔ fɛt. Di tin we de kip dɛn going na yuniti. We na dat Maada Bio fel fɔ rialayz. We Maada Bio in uman tɛl pipul dɛn se, if yu nɔto SLPP, you are not Sierra Leonean. If Maada Bio nɔ bin want prɔblɛm, i nɔ bin tribalistic, i nɔ bin regionalistic, i go stɔp in uman. Se, nɔ mɔ, nɔ tɔk da wɔd egen. Yu wan distɔb dis kɔntri? Bɔt na bikɔs na wetin i want. Na wetin i de pursue. Maada Bio na in de bit APC, na in de bɔftag dɛn, na in de kil dɛn, na in de molest dɛn, na in de jel dɛn. Dɛn na in de kɔl dɛn bak na Bintumani, se, a want pis. Na in de du ɔltin pan dɛn o. Dɛn na in de tɛl dɛn bak se, lɛ wi kam tɔk pis. Ɛn insay da pis de bak, i de tif di kɔntri mɔni bak. Una no ɔmɔs dɛn spɛn na Bintumani, Bintumani 3, na 6 million pounds na in dɛn spɛn. Rayt? So yu tɛl mi way Adebayor nɔ fɔ tɔk bɔt tribalism. We frɔm di onset we Maada Bio kam na tribalism. A no se dis tin gɛt fɔ afɛkt mi. Bikɔs yu no wan? Mi mama we bɔn mi na Sherbro. Frɔm Bonthe. Mi granpa we na di sababu we mek dɛn bɔn mi mama, na Sherbro. So bikɔs mi na yut, mi na fyuchɔ fɔ da kɔntri. So a go stand ɔp naw agens dis nɔnsɛns we de apin. If una nɔ want lɛ wi tɔk bɔt tribalism, lɛ wi ɔl kam togɛda. Lɛ wi tɛl Maada Bio se wetin i de du i bad. Wetin i de du i nɔ gud. Lɛ wi ɛnd dis tin. Lɛ wi ɛnd dis madnɛs. If wi ɔl kam togɛda, if mi dɔn slip na Sherbro uman in bɛlɛ fɔ 9 gud mɔnt, na mi stand ɔp tu. Bikɔs a no usay dis tin gɛt fɔ lid wi. We tide Maada Bio nɔ gɛt fɔ, di tin nɔ gɛt fɔ afɛkt am. Na di Mende ɛn Sherbro Mandinka pikin dɛn we de Bo Kenema. Na dɛn dis tin gɛt fɔ afɛkt in di fyuchɔ. Na dɛn dis tin gɛt fɔ ol ɔn to. So way wi nɔ go stɔp am naw? So it's better we Emmanuel Saffa, unasɛf we gɛt smɔl sɛns de pan kam. Nɛva maynd una na paupa. But this is the time fɔ mek una ɔl stɛp ɔp. Ɛn lɛ wi ɔl stɔp dis madnɛs. Rayt? Dis na mi ɔbzaveshɔn we a gɛt. Una ste blɛs ɛn God bless Sierra Leone.